Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Tour de France feminin pe termine azordi. Morisienn Kimberley Le Court inn sirmont kilomet ek montagn, enn performans remarkab ki inn fer fierte nou lil Moris. Nou anplin sezon lasas dan rezerv Yemen dan Rivier Nwar. Sa aktivite la, li plis ki enn zistwar partaz, pasion ek challenge. Nou pou lor Mirador dan enn ti moman. Bann madam ki dan prizon Beau Bassin inn gagn sink masinn koud depi Minister Lanvironnman, enn koudmin pou ed zot reintegre sosiete ek valoriz zot talan. Dan sa zournal la, nou pou al dekouver vilaz Ernest Florent ki trouv dan Les. Laba, lavi trankil, dimoun viv ansam ek devlopman pe fer so semin. Dan bann nouvel deor, apre 450 an, volkan Krasheninnikov ki dan Larisi inn leve, trwa zour apre seism ki inn tap lor rezion Extrem Orian ris, so bann lasann pe vwayaz lor 6000 met. Tour de France feminin pe termine azordi avek neviem letap ant Praz-sur-Arly ek Châtel, dan domenn skiab des Portes du Soleil ki lor 124,1 kilomet. Fransez Pauline Ferrand-Prévot favori pou sa Tour de France feminin. Les dégâts que cela cause sur le peloton de ce Tour de France. Et nous, ben, on va tout de suite rejoindre Marion, alors qu'on, bah, voilà, le visage d'une autre Marion et de Pauline. Marion, comment ça se passe à l'arrière pour Cédrine, pour Evita Muzic ? La bonne nouvelle pour Cédrine et Evita, c'est que actuellement, elles peuvent apercevoir le groupe maillot jaune juste en face. Alors la bonne nouvelle serait complète pour elles si ça n'attaque pas, évidemment, dans ce groupe. Pour l'instant, on est dans une phase d'observation, ce qui pourrait favoriser en effet ce retour. Cédrine Kerbaol, allez, qui a encore une petite centaine de mètres, un petit peu moins peut-être, à combler pour pouvoir réintégrer sa place au sein du groupe des favorites. Et Lucinda Brand qui a mené le groupe maillot jaune, hein, avec Niamh Fisher-Black dans ce groupe. C'est évidemment pour distancer Cédrine Kerbaol et peut-être même Pauliena Rooijakkers, qui a été, elle aussi, qui a perdu le contact parce que l'objectif, elle est là d'ailleurs, pour Pauliena Rooijakkers, juste devant Cédrine Kerbaol, l'objectif pour Li mark listwar siklism ek se enn de bann gran nom dan Tour de France feminin 2025. A 29 an, Kimberley Le Court Pienaar inn fer enn performans remarkab ek li'nn manz avek bann elit mondial. Parkour la ti exizan ant Bretagne, Massif Central ek Alp, me Kimberley inn reponn prezan pou li, pou Moris ek pou Lafrik. Se enn kont de fe ki finn koumanse dan Quimper pandan deziem letap. Kimberley Le Court Pienaar sorti trwaziem ek li gagn mayo zonn. Enn moman istorik pa zis pou Moris, me osi pou antie kontinan afrikin. Première Africaine de l'histoire à porter le maillot jaune. Ek sa pa fini la. Pandan sinkiem etap, enn sprint metrize, enn arive explozif dan Guéret. Kimberley Le Court Pienaar gagn so premie viktwar lor sa Tour de France la. A stage win for the Mauritian champion, or is it? Taktik, pasians ek timing parfe. Kimberley finn sirprann tou dimoun. Enn veritab kou de met. If it finishes in a small group, try and take the victory, stage victory, and it worked out really well. I don't think it would have been possible without the teamwork, without Sarah at the end. It really was, yeah, amazing. And now we have a second Simba, so super happy. Li prouve ki li finn vinn enn siklis konplet, kapab pou atak dan bann monte, reziste bann sprint ek sirtou lir lekours kouma enn sef. Dan Moris, se lefervesans. Pei ape selebre so sanpionn. C'est une immense fierté, en fait. C'est la première fois qu'une Mauricienne, ben, porte le maillot jaune. Et le t-shirt jaune, c'est fait exprès pour Kim ? Bien sûr, bien sûr, on commence déjà depuis maintenant même, non ? On la suit, on la regarde tous les jours. Et on est très fiers qu'elle est arrivée à ce stade-là. Allez, Kim ! on suivait l'actualité juste pour voir, bon, où est-ce qu'elle en est, et cetera, comment est-ce qu'elle fait. Par exemple, hier, quand elle a chuté, tout ça, on était bon. Et puis elle a repris, elle a recommencé, mais c'était vraiment formidable. Très content que Kim ait gagné. C'est bien d'avoir une femme mauricienne qui arrive à ce niveau, maillot jaune, très impressionnant. Elle restera dans le cœur de beaucoup de Mauriciens, je crois tous les Mauriciens, pour cet exploit qu'elle a fait pour nous, pour l'île Maurice là. Nous sommes fiers d'être Mauriciens. Par kont, samdi dan Lezalp, sa pa pou parey. Lapli, lafatig, presion ek enn chit ki finn mal negosie dan ladesant. Bon, c'est championne, attention, attention. Kim Le Court. Aïe, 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 aïe. Chute de Kim Le Court qui a fait un tout droit. Kimberley, sertennman, pou ena bann lezot randevou sanblab pou rektifie le tir. Bref, enn viktwar detap, trwa zour avek mayo zonn ek enn plas parmi bann meyer dan lemond. Pena okenn dout, Kimberley Le Court Pienaar finn fer antie pei reve. Enn veritab inspirasion pou bann zenerasion ki ape vini. Dan korner kiltirel ek relizie, sa wikenn la pou Shravan Mas, boukou bann devo pe al Ganga Talao a Grand Bassin pou bann lapriyer. Alor ki plis ki 200 zenn katolik depi diferan lil de Losean Indien dan Moris pou enn semenn aktivite kiltirel ek spiritiel. Se diosez Port-Louis ki pe eberz zot dan bann fami morisienn ansam avek 700 zenn depi Moris pou viv enn moman de fwa, partaz ek fraternite. Ek bann koup tamoul pe selebre Adi Pedinettam Perukku Vizha azordi. Sa seremoni la fer lor 18em zour dan mwa Adi, li sinboliz renouvelman langazman ek lamour. Shivalingam, li sinboliz linerzi ek linion kosmik Shiv ek Parvati ki reprezant kreasion ek rezenerasion liniver. Pandan mwa Shravan, mwa dedie a Bondie Shiva, sa linerzi la, li ena enn lot linportans. Pre avek lak sakre, bann fidel Bondie Shiva finn resit bann mantra ek zot finn invok Shivalingam. Nou pe fer le Shirdi Abhishek, li osi reprezant sa lingam ki nou pe fer Abhishek la, ek sa lingam la, kot li trouve, li trouv alinterier de noumem. Pourkwa le lingam? Le lingam, li reprezant osi linfinite, kot pena komansman, pena finision, ek li reprezant alafin ki nou, nou journey ki nou pe fer. Dan Kashi Vishwanath Mandir, Hindu Mahasabha, pou sa mwa Shravan la, finn organiz enn seremoni Murti Sthapna, akot finn konsakre bann divinite Nag ek Nagin. Shiva, dan so form bienveyant, li anons so prezans atraver lapli. Lapli la, li rann latmosfer la ankor pli spiritiel ek bann devo, pou zot, se enn sign pirifikasion. Shivji reprezant enn gran sakti pou nou. Demann li pou li gard nou bien, nou bann zanfan, kouraz, lafors. A linisiativ asosiasion The Saffron Channel, finn ena enn konser spiritiel dan Ganga Talao. Se transmision sazes eternel Shiva dan enn langaz modern. Atraver sa spiritual satsang la, nou finn montre zot what is Shravan Mas e kouma nou bizin selebre li. Se enn ler kot zanfan, kot tou dimoun lir lor Mahadev, konpran kisannla Mahadev la. Inpe avan 1 er tanto kan nou ti pe retourn Moka, pou sa dernie dimans mwa Shravan la, bann devo ti pe kontigne al ver Ganga Talao, atire par lape lak sakre la. Vivienne e Lucia pe dekouver pou lapremier fwa laparwas Notre-Dame de la Visitation. Gide par lafami morisienn Yagabaram, sa de zenn fi la ki oriziner de Komor pe fer zot premie pa dan sa lie anprin de spiritialite la. Zordi gramatin, zot inn zwenn bann lezot zenes ki pou partaz avek zot sa zoli lavantir la. Pou Vivienne, so premie vizit a laparwas ti enn moman bien emouvan, so lavwa ki ti pe tranble inn dir boukou lor seki li ti pe resanti. Je sens bien à l'aise, comme si chez moi. C'est pas comme un étranger. Les gens aussi accueillent bien. Kanta Lucia, li pe deza pans so retour o Komor. Mon souhait, c'est de pouvoir ramener cette espérance dans ma paroisse et de partager avec les jeunes qui se trouvent et qui m'attendent chez nous. Le tem de sa edision la, li pe tourn otour de la figir de Marie, Mère de Dieu, ki bien eme dan tou nou bann zil. Avec Marie, soyons pèlerins d'espérance. C'est un thème profond et ki pe zwenn linspirasion de bann zenn d'aujourd'hui. Pourquoi les jeunes ? Parce que les jeunes sont l'avenir de l'Église et le présent de l'Église. Et on ne peut pas se renouveler, on ne peut pas soi-même avancer dans l'espérance si on ne fait pas place à cette espérance, à ce renouvellement aux jeunes. Au total, 230 zenn ki vini depi tout la rezion de l'Océan Indien ek 730 Morisien pou rasanble pandan enn semenn. Sa zibile de zenn la, li pa selman enn partaz de lafwa, me li osi selwi de lakey di pelerin. Nou pe akeyir zot dan nou fami, dan nou lamezon, e se lazwa, me nou espere ki nou pou et a la oter. La, mo pou prepar mo kari masala avek farata. E kan nou pe trouv zot riye ansam ek pe partaz bann tas kotidienn san okenn distinksion, bien vit nou bliye ki zot oriziner de de zil diferan. Zot finn dir wi 50 an de sela. Sachuda ek Rajamba Virasami pe selebre enn demi siek damour. Sa dimans la, zot finn renouvle zot bann ve de maryaz, kouma zot finn touzour veki an tout sinplisite. Sak ane kan li koumsa, nou kontan ki nou resi trouv nou ansam. Sa ki inportan pou nou. Nou demann Bondie kontign gard nou lalians. Zot long vi a de, zot pe swet sa osi a bann lezot koup. Mo swet tou bann zenn kontigne gard sa lamour la, sa lape la, sa lafeksion ki zot ena ant koup. Shalini ek Avinen ki finn fek marye, finn akonpli pou lapremier fwa sa ritiel la. Sa koutim ki ena pou atas sa lakord la, samem ki nou pe sinifie ki nou pe atas nou bann relasion pou tout lane a venir. Bann koup tamoul pe reviv zour zot maryaz kan zot remet sa lakord zonn la. Enn zour nouvo kot lafami rann omaz osi a dees Parashakti. L'Union Tamoul de Maurice finn organiz enn lapriyer spesial an loner bann epou. Lafet Adi, li selebre touletan dan bor larivier oubien dan bor lamer, kot ena delo. E zot vinn fer lapriyer pou gagn benediksion Amen, pou zot renouvle le lien di maryaz. Ritiel Adi Padinettam Perukku Vizha afirmir lien ki ena ant bann koup ek donn enn nouvo souf a zot inion. Enn reportaz signe Nitou Chadjia, Chabni Zouzia Roy-Dali e Claudette Geoffroy Gadevadou. Nou pran aster la direksion Yemen ki trouv dan Rivier Nwar. La, nou aktielman an plin sezon lasas ki pou termine le 30 septam. E kouma enn zourne lasas pase pou enn saser dan lanatir, Krishan Sitia permet nou dekouver sa. Nou 7 er gramatin. Dan rezerv de Yemen, bann saser deza kot pwin de randevou. Enn latmosfer anime, sou regar bann trofe, se lokazion pou koze ant zan ini par enn pasion komin. Oparavan, mo ti pe akonpagn sertin bann kamarad e kot mo'nn gagn lokazion aprann lasas. Epi, ler mo'nn interese, mo'nn aste mo fizi. Zone lasas dizour etale lor apepre 250 arpan, avek anviron 500 zanimo. Bann saser ena enn kota pou respekte, pa plis ki sink par dimoun. Enn linformasion ki direkter lasas fer rapel dan so briefing, demem ki bann mezir sekirite. Larout extra rose pou ariv kot mirador lor flan montagn, atribie a Gérard Merle pou sa parti lasas la, li donn lor enn vi a koupe le soufle. Il est interdit de mettre des cartouches dans son fusil avant de monter sur son poste. C'est une fois qu'on est au poste, et une fois que tout le monde est bien installé, c'est là où on peut mettre des cartouches et on les retire avant de descendre, bien sûr. Enn fwa arme, Gérard sirvey bann zanviron. Lezot pos vizib o lwin. Sans rabatteur, il n'y a pas de chasse. Ils sont tous habillés avec un gilet orange. donc très visible, et interdiction de tirer dans la direction des rabatteurs quand ils arrivent à proximité de ces chutes-là. Au son de zot lavwa, bann rabater esey diriz bann troupo sovaz ver bann seki poste, enn mod lasas ki koni kouma enn bati. La chasse en battue à Maurice, c'est la plus populaire. Donc l'animal a autant de chances de se sauver que le chasseur de le tirer. Donc c'est pas de l'abattage, c'est quelque chose qu'on fait dans la nature, dans le biotope où l'animal vit. Bann seki poste dan laplenn pou ena plis sans, bann kou pe retanti. Latant pou long, pou zerar, me evantielman friktie. Li pou terminn avek de dage a enn distans anviron 150 met apre enn demi zourne lasas. La seule façon de réguler, parce que c'est un animal sauvage, on ne peut pas les attraper. Ils se multiplient, c'est pas comme en Afrique où il y a des lions, des prédateurs qui baissent le nombre de cerfs. À Maurice, c'est seulement l'activité chasse qui peut contrôler ça. A zot retour, bann priz pou kontabilize, enn par pou remet a bann rabater ek leres pou retrouv li lor marse lokal. Bann saser, kanta zot, gagn enn par inikman lor de premie sas lasezon. Epi, Minister Lanvironnman inn remet sink masinn koud a bann madam ki dan prizon Beau Bassin, e sa pou ed zot vinn plis otonom ek fasilit zot integrasion dan lasosiete. E nou al dekouver vilaz Ernest Florent ki trouv dan Les. Sa vilaz la, li bien ver, ki ena enn santenn abitan, enn kotidien ki bien trankil ek viv ansam pou bann abitan. Ria Rambodjon. Dan lest verdwayan pei, vilaz Ernest Florent, ant Bel Air ek Beauchamp, finn akeyir nou. Isi, lavi roul a enn ritm o ralanti. Alorski lemond kontigne tourne a enn vites bien vit, sa vilaz la anvlop so bann abitan dan enn trankilite rekonfortan. Enn ti landrwa, me ena tou. Sa fer konbien lane ou res Ernest Florent? Anfin, depi 2011, mo marye, mo vinn la. Wi. Kouma ou trouv sa vilaz la? Trankil, trankil, enn ti landrwa bien trankil. Pou sertin, zot vilaz finn avek zot dan tou letap lavi. Dan lezane 1820, ti ena enn misie apel Joseph Florent, li ti enn kolon franse, ti vinn a Lil Moris, li ti settle isi, li ti aste later kote Olivia, kote Grand River South East, Bel Air. Seki inn arive, se ke dan lezane 1850, 60, li ti partaz so dibien, ti nou tann kat ser, de frer, sete parmi so bann zanfan. Enn parmi sa dimoun la, sete Ernest Florent. Dan enn dekor avek boukou karo ek osi avek enn santenn lakaz, ena plizier fasilite a dispozision bann abitan. Terin foutbol, petank, sant kominoter ek osi bann lespas ravitayman, bann lwazir, napa manke. To pa sorti enn tipe dan landrwa avek to bann kamarad, foutbol, tousala? Mo ale, mo al zwe laplenn. Enn ti detour kote listwar, nou finn rod kone kifer sa vilaz la apel Ernest Florent. Ernest Florent ti pe zer enn ti propriete, nou kapav dir, bann ansien imigran ki ti dan Moris depi enpe letan, zot inn koumans aste later dan le Grand Morcellement Movement. E zot inn aste enn demi arpan, enn arpan, enn kar arpan later kot Ernest Florent ete so bann later, li ti vann sa ar zot. Dan lezane 30, 40, 50, zot inn koumans regilariz bann vilaz e met enn lord enpe dan local government, et cetera, donn bann vilaz kouma Bel Air, et cetera. Alor, Ernest Florent, li koumans figir dan bann kominike, dan bann let, tousala, e ki li vinn enn vilaz kom tel. Mo enn zanfan dan landrwa mem, lerla mo'nn marye isi, 47 an de sela, ek mo bien kontan mo landrwa, depi tipti mo'nn grandi, mo konn tou dimoun isi, tou lafami la, kote mwa, kote mo bolom. Dousman me sirman, devlopman pe kontigne. Kouma isi dan sa morselman la, biento pou ena bann lezot lakaz ki pou aranze, ek osi bann lezot fami ki pou vinn aranz zot lavi isi, dan Ernest Florent. Epi dan bann nouvel deor, volkan Krasheninnikov ki trouv dan rezion Kamchatka dan Larisi, inn rant an eripsion apre plis ki 450 an. Sa fenomenn rar la pe demontre ki aktivite zeolozik li intans dan nor-es Larisi. Selon Minister ris de Sitiasion Dirzans, sa volkan la so bann niaz pa enn menas pou lemoman, me li pe vwayaz lor plizier kilomet. Anou fer enn pwin lor nouvel letan aster la. Selon stasion Meteo Moris, bann niaz ki asosie a enn sistem frontal depi lesid pou inflians nou letan apartir azordi aswar. Enn ase for antisiklonn pe apros nou rezion par sid-wes. Previzion pou prosenn 24 er: letan pou niaze aswar ek demin gramatin. Tanperatir minimal pou varie ant 15 ek 17 degre lor bann oter ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou lezerman inferyer a lamwayenn ek pou varie ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi sid-es lor anviron 15 kilomet er ek pou ranforsi demin avek bann rafal ziska 60 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul lor 2 met 50, bann sorti an ot mer dekonseye. Leta lamer pou degrade demin, mare ot 17 er 4 ek demin 11 er 51, mare bas demin 4 er 24 ek 17 er 20, soley pou leve demin a 6 er 38. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.